Ӗҫ тата тыл ветеранӗ, аслӑ ӳсӗмри ҫын, ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан ҫемйи, нумай ачаллӑ ҫемье. Шӑпах вӗсем патне пулӑшма васкать те Раҫҫейри студентсен отрячӗ. Харсӑр ҫамрӑксем Чӑваш Енри округсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Хальхинче черет Вӑрнар тӑрӑхне ҫитрӗ. Куҫӗсенче ӑшӑ хӗлхем ҫиҫет, чунӗсенче савӑк кӑмӑл, хӑйсенчен вара вӑй-хал тапса тӑрать. Ватти-вӗтти вӗсем пур ҫынна та пулӑшма хатӗр. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Ҫӗрпӳ ялӗнчи шкулта ҫӗршыври студентсен отрячӗ уяв йӗркелерӗ. Палӑртнӑ округра Юр десанчӗ акцие уҫрӗ. Мероприятие йӑла тӑрӑх Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин гимнӗсенчен пуҫларӗҫ. Студентсем шкул ачисене хастар пулма вӗрентрӗҫ, ӑшӑ туйӑм парнелерӗҫ. Хаваслӑхпа тулли ташӑ вара залра ларакансен кӑмӑлӗсене ҫӗклерӗ. Ачасем валли кӗтменлӗх те пулчӗ. Раҫҫейри студентсен отрячӗн хастарӗсем ӑсталӑх лаҫҫисем йӗркелерӗҫ. Пиллӗк-улттӑмӗш класран пуҫласа вӗтӗ шӑрҫаран ҫӗрӗ турӗҫ. Кашни хӑйне килӗшекен тӗс суйласа илчӗ. Хӑшӗсем алӑ ӗҫӗпе паллашнӑран ку ӗҫе ҫӑмӑллӑн парӑнтарчӗҫ. Тепӗр ушкӑн вара Раҫҫейри студентсен отрячӗпе тӗплӗнрех паллашрӗ. Ҫамрӑксен тӗп тӗллевӗ – акцисене хутшӑнасси ҫеҫ мар иккен. Чи кирли – ҫитӗнекен ӑрӑва ӗҫе вырнаҫтарма пулӑшасси тата Чӑваш Енрех ӗҫ тупса парасси. Ҫул ҫитменнисемшӗн ташласси тутлӑ канихвет пекех пулчӗ. Ҫӗрпӳ ялӗнчи шкул вӗрентекенӗсем студентсен ӑсталӑхӗ ҫӳллӗ шайра пулнине пӗрре мар палӑртрӗҫ. Арҫын ачасене те ташлаттарма пултарчӗҫ вӗсем тесе кашни хӗпӗртерӗ. Тепӗр лапамра вара ачасем валли квиз иртрӗ. Вӗсем тупмалли юмахсен тупсӑмӗсене шырарӗҫ. Ыр кӑмӑлпа эпӗ пӗлтӗрхи ҫултан ӗҫлеме пуҫланӑ. Памятниксем тасататпӑр, шкул йӗри-тавра пулӑшатпӑр. Пире мӗн каланине веҫ тӑватпӑр. Мана хама ҫакӑ питӗ килӗшет. Эпӗ ачасемпе те паллашатӑп, ҫӗнӗ япаласем те пӗлетӗп. Сӑмахпа мар, ӗҫпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫамрӑксем Вӑрнар тӑрӑхӗнчи ялсене васкарӗҫ. Хӗл ларсан кил-ҫурт тавра юр тулать. Кӑҫал пушшех те ҫанталӑк савӑнтарчӗ. Ҫавӑнпа студентсем уйрӑмах хӗллехи вӑхӑта суйласа илеҫҫӗ. Ҫапах та вӗсен тӗллевӗсене урам тасатасси кӑна кӗмест. Аслисене пулӑшнӑ чух эпир юр анчах тасатмастпӑр, эпир вут ҫӑратпӑр, шыв йӑтатпӑр, урайсем ҫуса илме пултаратпӑр. Аслисем пире чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ, вӗсем пире питӗ юратаҫҫӗ килнишӗн. Вӗсене лайӑх пулса каять эпир килнӗ чухне. Эпир вӗсем патӗнчен кайсан та кӑмӑлпа юлаҫҫӗ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Хорнсор Ҫармӑсра ӗҫ ветеранӗ Василий Мефодьев мӑшӑрӗпе пурӑнать. Ҫулӗсем сахал мар пулнӑран хӗлле юр хырса тӑма йывӑр, чылай вӑй кирлӗ. Пулӑшу отрячӗ килни вара ветераншӑн парне евӗрех пулчӗ. Ого, пилӗк савнап. Ҫӗпӗрте савнап. Горжусь. Или хам та пионер та пулнӑ, комсомол та пулнӑ, коммунист та пулнӑ. Юрласах мар, вутлатса панӑ, ҫурса панӑ даже пионерсем. Ҫав ватӑ ҫын патне специально термин делегаци ҫӳренӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакан ырӑ курать, теҫҫӗ халӑхра. Ҫак ваттисен сӑмахӗ пуриншӗн те тӗпре. Аслӑ ӳсӗмри ҫынсене пулӑшасси кашни ҫамрӑк чӗринче пулмалла. Раҫҫейри студентсен отрячӗ ӗҫленӗ чух эпӗ те айккинче тӑрса юлаймастӑп. Кашни ҫын пурнӑҫра хӑйӗн умне тӗллев лартать. Раҫҫейри студентсен отрячӗн хастарӗсен вара ҫынсене ырӑ тӑвасси, май килнӗ таран пулӑшасси тата ҫамрӑк ӑрӑва тӗрӗс воспитани парасси. Татьяна Матросова, Николай Марков, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ.